given that the vaccination exercise has been quite sluggish in many parts of the world, especially here in Africa. We do, however, continue to urge the nation to continue vaccinated so that we may begin to enjoy life as we used to know it. As we get closer to rolling out the Pfizer vaccine, where priority will be given to the 12 to 17-year-old age group and the elderly above 60, we appeal to all Emaswati to encourage one another to vaccinate so that we can reach herd immunity quickly and further open up the economy. In light of the declining numbers of COVID-19 infections, government is pleased to announce new eased measures under adjusted level 1, effective midnight today. Sports. All sporting events can now resume operating under strict observance of relevant sector COVID-19 protocols and the general COVID-19 preventative measures of physical distancing, sanitizing, and proper wearing of masks. Up to a maximum of 2,000 vaccinated spectators will be allowed at Somhlolo National Stadium and Mavuso Sports Center. Other open grounds will be allowed up to 500 vaccinated spectators, also under strict COVID-19 regulations. Community meetings. Community meetings will be allowed to operate normally under strict adherence to COVID-19 regulations. Church services. Church services can now proceed more than once a week for a period not exceeding 3 hours at any given time, with strict adherence to the curfew and all COVID-19 preventative protocols. Public transport. Public transport will operate at full capacity as per their vehicle operating licenses under strict COVID regulations of all passengers wearing a full mask. Sale and distribution of alcohol. Sale and distribution of alcohol will now be allowed as follows. Monday to Friday from 9 a.m. to 7 p.m. Saturday from 9 a.m. to 2 p.m. However, alcohol sales remain strictly for home consumption, except where served with meals at restaurants. Alcohol at public events is prohibited. The serving of food and alcoholic beverages remains prohibited in all gatherings, including funerals, sporting and entertainment events. Also prohibited: kufukama, night vigils, nightclubs. Government remains committed to upscaling all COVID-19 prevention measures to protect lives and livelihoods that have been severely impacted by the COVID effects of the virus. The easing of these measures is not an invitation for Emaswati to relax. COVID-19 is still an enemy lurking out in our midst and ready to strike with venom. We are reminded to be vigilant at all times and to refrain from any behavior that will expose us and our loved ones to the dreaded virus. I thank you. Lishonile nina bekunene. Si uhulumende. Kujabulisile kubona emalangeni lawa lendlulile kwehla kakhulu kwelizinga kuleti talomkhuhlane we-COVID nekushona kwebantfu lapha sibone khona sekwengca emalanga kute umbiko loshoko ukuthi khona labashonile. Nelizinga-ke lekuthatha lo mjovo lebantfu likhombise kwenyukwenyuka esikhatsini lesengcile kusukela kwayitolo nje bantfu labangema-234,000, 234,000 bese vele sebawuthethe lo mjovo. Laba-ke bayilingana nengcenye lengema-20%, 20%. Lokhu-ke kuyakhombisa ukuthi live lakithi lihambe embili cishe nangabe ulicatsanisa nje nemave lamaningi kuleli lase-Afrika. Sibheke-ke sikucale nje imijovo ye-Pfizer yona lelungela ukuthi isetshenziswe ebantwaneni labanelishumi neminyaka lemibili kuya e-17. Iphindze ilungele futhi nebantu abadzala lasebangetulu kweminyaka lengama-60. Ngekubona-ke lokuthi gogololo kwaleli gciwane, hulumende sokutfole kukuhle ukuthi kumbe kube khona la kucekisako kuleti talama taka COVID, ngokuthi phela emabhizinisi netemidlalo nje sekungacala ukuthi kwenteka ngelizinga leselinconywana. Kusukela nyalo nje sekutawuvunyelwa ukuthi yonke imidlalo lekhona la kaNgwane seyingacala idlale, kodwa-ke idlale ngephansi kwayo lemithetho ye-COVID. Emidlalweni yebhola nje sekuvunyelwe ke nyalo ukuthi etinkundleni takasomhlolo nesenkundleni yaseMavuso Trade Fair bantfu-ke labathi bangangena baze babe 2000, 2000, kepha-ke kutawufuneka ukuthi laba bantu laba kube ngilabajovile bonke, longakajovi akanawuvunyelwa. Kuletinye tinkundla-ke letivulekile nje njengabo Prince of Wales, boMsunduza, bangabukela abantu baze befike 500, 500 people. Nakhona kufuna kube kubantu labajovile, kusho ukuthi kutawubukwa-ke leto tifiketi ukuthi umnaketa njalo atobukela lowo mdlalo ujovile yini. Lokunye-ke sekutawuvunyelwa imihlangano yemimango nasetinkundleni nje, sekutawuvunyelwa kuqhubeke ngalelo zinga leletayelekile ngoba phela le mihlangano ibanjelwa ngaphandle, kepha-ke nakhona kutawu-observe imithetho yaka COVID-19, kuhlale ngekuvulelana tikhala. Lokunye lokukhulunywe ngako ukuthi emasontfo-ke satawuvunyelwa ukuthi angahlangana kanye ngeliviki, aphindze ahlangane futhi abambe tinkonzo ekupheleni nge-weekend, kepha-ke leto tinkonzo leto titawufuna ukuthi natibanjwa tingengci ema-hour lamathathu tisolo tichubeka. Phindze kuwe khona-ke neku-observe imithetho yaka COVID-19, kusho kuhlalelana bucalo. Sibuye-ke kute transport-ke siyathi ukuthi nakhona bekunema-restrictions, kumele-ke sewubone ukuthi sebangavunyelwa laba bekunene ukuthi balayishe timoti ngalokulingene lokushiwo ngamalayisensi abo. Kusho ukuthi nangabe ithi ibhasi yakho ithwala 18 webantu, songamthwala 18 webantu, kepha-ke bonke labo bantu labo labakuleyo bhasi kutawufuneka ukuthi babe bafake ema-mask. Sesibuya-ke ekuthengiseni kwemazambontshwana, lapha-ke nakhona sekukhona ukuthi ema-hours sathite kwengeta-ke ekuthengiseni kwetshwala nako konke nje lokuhambelana nakho. Kusho ukuthi nje kusukela ngeMsombuluko kube ngilesihlanu ema-bottle store sekangavula kusukela nga-9 ekuseni kuze kuyoba ngu-7 ntambama. NgaboMgcibelo sekuvunyelwe ukuthi bangathengisa kusukela. Ngensimbi nayo nga-9 kuyose kube ngu-2 ntsambama, 2 p.m. Kepha ke kutsengiswa nekunathwa kwetjwala lapho emabhareni solo kona kuvaliwe, ngaphandle ke nangabe kusendzaweni lapha kuthengiswa khona kudla, ungathenga ke udle loko kudla kwakho, kuvunyelwe ke lokho. Lokunye ke lokusolo vele kungakabonakali ukuthi kungavumeleka kutsi etindzaweni letinjengemingcwabo nasetintweni nje teku-entertain-a njengemabholeni kutsi kube kudliwa vele, kuthengiswa kudla, lokho kusengakavunyelwa. Lokunye futhi lokusengakavunyelwa kufukama imilindzelo nekuya etindzaweni nje tekutijabulisa njengema-night club. Konke lokho kusengakavunyelwa ngoba kuvama kwenteka ukuthi kube setindzaweni lapho abantu khona baminyetelene khona, bese liyandza-ke leli gciwane. Sitsandza kusho-ke ukuthi hulumende vele solo utimisele ukuthi asibone sehla lesifo, abone ukuthi singeke sachubeka kakhulu. Ngalenye indlela sisho ukuthi lokucekisa leti tinhlangothi esengitibalile nje akusho ukuthi vele sengithela wayeka. Kusafuna ukuthi bantu banakekele nabahamba, bangahlangani kakhulu, bafake emamaski, lapho-ke sitawuphepha, bageze tandla, basanitize, sive sitawuphepha kuze kubonakale ukuthi sesivele sesincobekile lesifo. Siyabonga ke mnene. Thank you, Excellency.